hablar sobre la alimentación de los perros. Bueno, voy a hablar mucho sobre la alimentación, pero tampoco voy a hacer un video tan largo. Bueno, ahí está mi perro rompiendo una bolsa. ¡Cora, vas a salir en cámara! ¡Mirá! Bueno, es un ratón como corre. Vengan que me llegó una bolsa con cositas de ella. Por ejemplo, a ver, me llegó, espérate, se pegó con la botella. Toma, ¡Cora! Bueno, me llegó eso. También me llegó mi perro roba bolsas. Eso, espérate. Me llegó también este coso. Se lo voy a poner ahí. Y una pelota. Bueno, parece que lo que más le gustó fue la pelota. Ahora sí vamos a hablar sobre la alimentación. Bueno, acá está. Y ahora, yo compro bolsas así grandes. Acá compré la marca All Prince, que es muy buena. ¡Ay, miren la luna, qué linda! ¿Se ve? Sí, bueno, vengan. Ahora, esta tiene 17 kilos. Los All Prince, bueno, acá dice Puppies, que es cachorro. Medium y grandes, medianos y grandes. Son de pollo y arroz. Tiene óptimo crecimiento, desarrollo cognitivo, disminuye el olor de las heces, sistema inmune reforzado. Bueno, acá están todos los que se pueden comprar. Hay para adultos chiquitos, cachorros chiquitos, hay de todo. Bueno, y acá hay una tabla que tiene que ser más de 24 los que son buenos. Acá dice, a ver, proteína 28, que son muy buenos. Hay que comprarlos en la veterinaria, nunca en los supermercados. ¿De dónde sacaste ese papel vos? Bueno, no sé de dónde lo sacó. Bueno, porque los supermercados no te van a saber decir, en cambio los veterinarios sí, porque capaz algunos no entienden inglés. Bueno, así que yo les recomiendo comprar una bolsa grande y cuando la bolsa esté por acá,